Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bolangso long live! Long live, long live! Bubagra! No khusi khe rohorkha. Tabuk 16 tarik, 2 tarik ni result se saiman sinai ba. Tini chini 48 Koromsarani, tini Naitungsara VC, Naitungsara VC, chini hati kasam dara, chwng Tipra Motha party ni hoite khlaiwi, tini chwng party office, tini chwng udbodon khlaiha. Chini si jaga dara, chini phai manjak phaiha, chini 48 Koromsarani chini borom gwnang sir, candidate, chini Paul Dangsu, phai manjak phaijak, chini joto irini YTF, tarpore TWF, tarpore joto chini irini warriors rok phai manjak phaijak, bini bai onek onek hambai janao ang chini media person rokno chwngno je tisai tongnai rok, borokno hambai janao, alai bini hoite hoite ang aro hambai janao chini candidate no chini phai manjak phaimani bai belai belai khlai.